Salve família, Cleusmar com MC Pica dos Pica. Antes de começar vídeo, família, inscreve no canal, comenta, compartilha, deixa aquele like. Cabeça, cara. Olha, a cabe... Olha, o perfume quebrou. O perfume quebrou. Ele ah. gritou, chorou. Chorou para pessoas para ser, mas ninguém apareceu, cara. Fala agora, agora, galáxia, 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 pessoal, jogo tudo, jogo tudo, pessoal, galáxia, galáxia, pessoal, galáxia, jogo tudo, pessoal, jogo tudo. Ele implorou para ajuda, mas ninguém aparece. Ninguém apareceu, irmão. Não se va. Yeah, ele implorou para ajuda, ninguém apareceu. Mas isso foi aonde? Isso foi aonde? Olha, foi na, foi na América. Na América, Estados Unidos da América. Yeah. Yeah, eles pegaram ele. Eles pegaram ele numa festa. Uhum. Yeah, eles batucaram ele. Batucaram. Porque ele também me cobrou. E meus fãs. Ele me cobrou na cona da mãe. E manda as pessoas, ele humilha as pessoas, fala mal das pessoas, que ele, que ele viveu na favela, que ele é o melhor traficante, isso mais aquilo, que ele, que ele isso mais aquilo. Quando ele pegou, quando, quando eles pegaram, eles pegaram ele, eles ficaram assim, eles ficaram assim como um galinho. Uh. Mataram ele já, mano. Ele implorou, olha, ele implorou para dar ajuda, ninguém apareceu, irmão. Eu vou entrevistar um músico agora, é? Ah? Vou entrevistar um cantor agora, o Protônio, é? Depois vamos jogar, para contar bem isso, é? Hã? Depois vamos jogar para contar bem isso. Estou a entrevistar um músico. Não, vamos uma mão, uma mão. Não, já estou a entrevistar agora um músico. Ah, vamos, ok. Vamos jogar daqui a pouco, é? Ok. Família, é verdade. Boa família, cristão. Eu não passa mal com o gajo, não. Eu digo que família, ele fatura ali para não morando. E que para nada, não, nunca tem nada contra ele. Sim, sinteri. Aonde que você é que molerunho? Aonde que tem mo que molerunho? Esquece mo que molerunho. Acho que tem um parado de runhença. Molerunho de verdade, minha mãe. Acho que você vai runho. Você vai runho de verdade. Me dá para o já. Bota ali não, dá tchau. Gosta de para coitado, mamão que xux. Dois dias tô com tô com só na mãe de bom. Eu cobro na minha mãe muito. Mas, oh, esse prende para amanhã, pegar para o Prende, meninas. Meninas, é que é bom. Olha o bichinho ali. O que, que, é que, tu, que é que tu queres, oh, meu grande acão? Olha, Petinho, Petinho, Seba, o, o, os rapazes bateu, bateu no Seba, cara. Seba, que, que rapazes? Os rapazes, o amigo dele, ele mandou os amigos dele para a cona da mãe, isso, mas aquilo, e o rapaz pegaram ele, deram ele com a garrafa na cabeça, irmão. Mas qual, qual rapazes? Os rapazes, os rapazes do, da América, Estados Unidos. Bem feito, bem feito mesmo. Bem feito, bem feito mesmo. Uma boa notícia, aleluia. Boa notícia. Malta, tempo, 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 tempo. Boa notícia. Malta, tempo, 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 tempo. Olha. Boa notícia. Olha, olha, vou-te amassar, olha, vou-te amassar, vou-te amassar mesmo, ok? Olha, tá aqui o Platinum. Platinum, eu, eu, vê lá se não te manda aqui com uma galáxia, meu irmão Platino. Boa noite. Mulas. Olha, bora, vamos amassar você. Você, olha, você é fraco. Meu, meu time é forte, ó. Olha, ouvi dizer que tens um mão pequeno, tu. Ouvi ah, dizer... não, ouvi dizer fraco. Você ouvi é fraco. Dizer, oh, oh, ouvi dizer que tens um mão pequeno, tu. Ah, bom? Ouvi que tem mão pequeno. Ouvi dizer isso. Tempo, tempo, tempo. O leão da fase TikTok tem loucos. Uma turinha sabe. Mas tu tens alguém para cuidar de Um ti? leão. Ou não, ou Jéssica? Uma turinha sabe o que acontece comigo. Um leão da Monserrat. Um leão da. Um leão. Um leão da Monserrat. A tua cabeça bem empoderada. Já está já, já tá metido. Tem sido sempre. Estava não é? de pedra, mano. Tem sido sempre empoderada. Olá, Juninha. Boa noite. Estava virando de tranca com o punk sem samalhar. Ora passa que tem que passa minha vida não. Também já estou habituado, não é? Punk samalhar, tranca samalhar. Rapaz, que tem troço. Troço pô. Amigos? Ah, tens amigos aí na, na Alemanha? Olha o ar fininho, pô. Não sabia. Amigos, neste caso família. Não sabia que tinhas família aí na Alemanha. Como estás? Estou com uma água. Água tranca com o punk. Guys, sempre teve quase nos 10k, bora. sabe? Tem chefe. Quarto, Sem uma comida lura aqui não. Eu também assim tão, assim tão solitário. Oh, Jéssica. Sim, passas rápido. Não, mas tá cara, você na América. Joe, vou caçar na América, Não mas todo sabe mundo lá- gosta do web Cala a punk, da boca, fúria. não também que matagal, também mim, óbvio. Ya, Não sabe lá na Alex, não sabe a ficha, ya, bem. não sabe a ficha cachê. Lá na Yeah. Alex. Ya, E cancela tudo o show que tem na América. ya. Você subir para palco, você vai dar tremédia. Tremédia. Arriba palco. Mas, dilite Ui. matagal. Nhobi, Yeah. nhobi, nhobi. Dilite matagal, Yeah. nhoca por parse na cucaute, naquelas festas públicas. Tranquilo. Pessoas tu é Ya. nho. Ya. Nho, nho, nem bom nem ela. Porque me nem Sim, a mim também não, tá saindo. Me acabei. Ya, Olha. ya. As Yeah. festas de tudo alguém, também você empanhando. Você pô, não, você faz, oh, aquele show, é, vai fazer muito, muito vídeo e não pagou, claro que tá pagou para uma área do trabalho. Já, também, boa. Entende? Bate um saio, você apanhou, a você junto com o padrinho Ryan, trucou, César. Você mas se manda ele para pôr veneno na comida, tá pô. César é de meu, Valdano é de meu, Esquina é de meu. Yeah. Mas nunca se matou, a não nos guerra que acabou. Na verdade, nunca tem guerra com ninguém. A nossa Oh, não. principal guerra é se mat... é, é, era para o poema Matagal 3, 4 mil alguém. Não sabe seu, mandam foto com tudo coisa na WhatsApp. Ya. E mandou um vídeo também que não também faz coisa. Não se lançou no Facebook. Não se acaba com merda. Ouve? Ouve? Credo. A minha mãe mandou minha palavra, eu não, ouve? A minha Yeah. mãe mandou minha palavra, eu não minha palavra. Oh, não, Agora isso é vamos ter mais. muita Não, cachê terá um bom cachê. Porque ele trabalha da caixa. Minha mano, não tem que pagar. Ele tem fama. Não. Quem tem camisa cor de rosa, cor de rosa, tem camisa preto, amanhã não se apanhou. Amanhã Olha. não se fazer vídeo, não Já. se apanhou. Já, Amanhã não então. se apanhou. Confirmado. Eu, Esse sou confirmado. Ya. Não, você treina fraco. O último vídeo que eu te treino, você treina fraco, ó. Credo, a minha Tremeira, tremeira, a tremeira gosta de que é fina, mano. Você treme fraco, já. Yo, tremeira Fraco, já. gosta de que é fina, tremeira gosta está bem fina. Ok. Gosta de que é fina, tremeira gosta está bem fina. Ok. Mandam Ok, não, tudo você- coisa. Ya, tá mandou. Mandam tudo coisa. Você sabem fazer aquele vídeo. Não sabem, Yeah. não se apanhou, você fazer um vídeo de confirmação. Ya. Mas você tem que mandar foto com tudo coisa. Mas você fala com você, que a chuchadeira não. Tá mandou. Claro, é sério, mano. Mas João Pelo rato fala- gato ele. Fala de mim, você fala com você. Não se pôr no show. Não se Boa, apanhou, esse não próprio. se pôr no show. Ok? Ya. Não se pôr no Yeah. show. Você acaba com ele também. Bom, agora é mais um filho coitado, uma hora nossa. Mata a galera Ou não, correu. ou não. Mata a galera teve cima de mulher. Coitado, uma hora nossa. Mata a galera Ou não, correu. ou não. Mata a galera teve cima de mulher. Comental, tá cozendo a roupa, aquele cara se trabalha. Ué. Ele tá cozendo calcinha. Menino. Chega troço, não lá. Sempre foi, minha mãe 40 anos costureira. Quem é que constrói? Pai, não é batalha. Não é amor que não está. Não é batalha. Lá não é, vai. Chama o safado. Não vai, não vai, tem que levar, não põe aqui no cu. Luva na vez três. Não vai, menino, não vai, menino, não vai, menino, não vai, menino. Tudo alguém, tudo Que que alguém. luvas? Não vai, menino. Na vez que não põe Não vai, luvas, tem ok? que- Na vez que não põe Não luvas, vai, ok? Menino, não vai, não vai, menino. Meninos, um Tudo leão alguém, da tudo alguém. troca. Um leão da troca. Tudo, tudo alguém. Um leão da troca. Um leão Não da vai, troca. menino, não vai, não vai. Leão, leão, Tudo luvas. alguém, tudo alguém, Tem que menino. ter Tudo alguém, luvas. menino. Tem que Tudo ter alguém, tudo luvas. alguém, menino. Dá na vez três, pá. Menino, não vai, menino. Coisa grande na vez três, menino. Dá na vez três, dá na vez três, menino. Um coisa grande Dá na na vez vez três, três. dá na vez três. Meninos, dá na vez três, dá na vez três, meninos. Meninos, 1 e 11, meninos. 1 e 11. Meninos, dois, uns dois. Calma, compadre. Dá na vez três, meninos. Se Dá na vez crente tem três. 12, se crente tem muito tempo sem TikTok, também ele ainda ganhou. Olha, punk. Dá, dá, dá. Quero não é não. Dá, dá. Dá. Alô, vinhos, meninos, não morre, não, meninos. Seba Txela, inda ka morre, no.